Wan hak ni kapor. Ngalung keren ni isu, ngalung keren ni mat. Ladangan keren ni kita akan membeban arsin ke diri num yok le isu. Ndai awan ban kerpat jepi. Da ka jingkermen ke bakrau, ke bakran. Ban kerpat jepi halor ki nongrim. Hakin election ki beradab. Hapo ke parti ki parlok ki Dr. Shan jo ke parti. Iwat ki nongik mat ki badan ke parti tu. Ngidon ka jing senjor habang yakran sepangka MP election. Tip ngin job, nangim job. Habang adon ka jing atatin. Kajubab lo kalong senjor. Leng aku aban ongi pi menta hasi. Baka jingwan jongi menta. Haka lama jong ka arhi. Haka sembol jong ka bom. Kandidat baru bajar. Ngawan da ka jing sus kem. Ban perken mau ya pi kindiat halor kinongrim. Ngalamuan hangi ban saiksan. Ndai ngawan naga banta ban perken mau ya pi. Baka ka bor ke baka UDP ke don. Ka bor ke baka SSPDP ke don. Baka ka bor habaki ni baro artli ki parti ki trekat hagalama jong ka RDA. Lalangi perken mau. Baro bor ni judon ke jingsa kena ka UDP HSPP parti rulung lada pak ya kini sedelhi ayukin le ngam jukam kuah abangan jubab tangan ring hap keren menpensyai kindiat hang ni bana kalian jong kinong kena baru parti rulung bat bon gibom julat jubab ndai don katu kat ningot kiri rong ba ki belas tang ban keren ya kini yang parti rulung kut akan para parti rulung sabar kadang para amdam itu toh kata jingkiran yang ikut kunta ndai ngaku mangan penken mau ni baka jela mekhalaya jongi kayo ia ka jela lajong naga state Assam hau ka kendai spa inyo pu'a balai bat manu haka to kapor piken mau Sarkar Assam kala penbor ya baru kinong song snong jong kekasih jaitia bat garu bangi dei ban keren Asamis tata kalong kejing penbor bat dei halor kami dei ke APHLC HSPDP kibaya kon hado kabakado ban perkowo ia ke Sarkar Assam ban perkowo ia ke Sarkar India ban ai la ka jong kejela kiwe ki National Party kile ayu alajar kendai ngiladon UMP naga state naga constituency Shillong parliamentary constituency dina parti kongres Haga raja kendai ke Sarkar Hadeli kadai ke Kongres Alajar kendai ke Sarkar Assam dai ke Kongres Alajar kendai ke Sarkar Hajla Jongiru dai ke Kongres lada kini ki aman balada kini ki kwa ban penur long ya kaya ke jingjenjar ya kaya kejing lanot hadu ba ki mensim ki balunyoy ngilahap bandu ya ki pikan mau nang mentakan no hamukro sangut pikan mau halampi kanungot lada ki sim serius ya kata ke simsar ke kadar banpek naga benta kabha kamiat jong ginong song hakan dia stay ke jongi balik imsim kau dia namar kisuele politics Nrega APHLC haka tuko po kasek parti ke ban nukong baseng shwa ke UDP ke APHLC sawan SPU ba ke UDP kira keju kalan kiju kiramba
ia penkelan aku parti namar ba ngikuak benong ke jing peli mentah pakai PDP nginum yang kriap lama ya mentah kebansawan kamar sebatai negong ngin penkeliap ya gijimut je berkat jongi tangha kowe ke direction ngiwan mentah kasih na kata kadau banbuk ban pensaya pi but he harum meneng mengiyato Regional Democratic Alliance